Horas mainang onmat jamita tu horong PHD ina tanggal 16 September saat tu tanggal 21 September 2024 turpu jamita dibuat sian poda 14 ayat sada onma hatorangan di jamita. Adong dopat dohan namandok, ujian terbesar seorang suami adalah perempuan. Nah di son perempuan, ima wanita penggoda, pelakor, manang wanita idaman lain. Sementara ujian terbesar seorang istri adalah uang. Kesetiaan sahala ama diuji molo dukun adong dongan na perempuan na asing sian parni jabuna. Sementara kesetiaan sahala ina diuji molo dung seret ma pacaran suamina, jeladang tuk be pacaran ni laho manarihon ngolu siapari. Masa rikod do peran di perempuan di kelanjutan dohot keutuhan di sada rumah tangga. Alana tunggane boru dona gabe dongan dohot pendukung utama ni tunggane dolina. Songon padohan di balik seorang laki-laki yang sukses selalu ada perempuan yang kuat yang setia mendukungnya. Alana ini tunggane boru namar bisuki ima silolehon na balga na pinasa ni dibata. Habisuon dison mar pardumuan don tu hamaloon dohot parange na linggan na dihaporluhon laho membangun rumah tangga. Aka parange ini termasuk ma hadaulaton pada 12 ayat 12 ringgas jala tegar mangula ulaun poda 30 ayat 10 satu sia jala burju songon atar surat di poda 30 ayat 20. Keterampilan di haporluhon ima malo mengatur sumber pandaraman manang pemasukan di keluarga asa boy dope hasil nai parrohon pangomuan. Laos anong do hamalo onna mengajari yanokonna marhiti habisuhon do lamboni roha asa unang mau laka yanokonna mangihuton persejaran di persikolahan asa lama godang parangena tu arana dumenggan. Sedangkan mola ka perempuan na to ima ka perempuan na sorong biar na mangina debata. Gabe si ben lomoni rohana may bana dang disarihon biak kaya na konna jala lomo rohana maka bison hepeng laho mar belanja tuha perluan pribadi isarani pahean kosmetik do lana asing. Iko segero rumah tangga ni tunggani boru si songoni songona mangagohos sa marhite tangannya sendiri seolah-olah ia meruntuhkan rumah tangganya sendiri dengan tangannya sendiri. Borua di topa debata gabi pangurupi di bawah di dok songon hubahen ma di ibana sada pangurupi na tama di ibana dina debata di sada Musa 2 ayat 10 lalu hata pangurupi di hata Heber di guari doi Ezer laoson do hata na dipakai di Pesalmen 30 ayat 20 namandok Jehovah do dihangoluhon tondiku ibana do pangurupi dohot lombut-lombutta labatan na pangurupi do aka perempuan di aka bawah songon debata na gabi pangurupi di hala Israel. Sarupa do peran di borua dohot debata jala sianondo ro pandohan namandok na torastai ima debata nana ida dohot surga ada di bawah telapak kaki ibu martua ma aka paropuan ay pakobasyon ni debataro na niula nasida di tonga-tonga ni keluargana. Bahan diskusi tu perpungat sadarion sada kunci asa boy manoktong persaron di sada jabu ima komunikasi mulai jarang do komunikasi antara suami dan istri gabe moru maholong roha jala tujolanon gabe olo matu persalisihan. Gurang do tunggane doli na malas mula tu jabu aladang adong be pangapulion dohot hasonangan di jabu songon na jolo. Unang jolo marbada hita asa marsipak kulingan. Saran dohot solusi songon dia do nabuhi tabahen sebagai salah istri asa toktong dengan komunikasi terjalin antara suami dohot istri. Amin.